Bwana Alaji mtundando wa utali ine bano ni yankhula zinthu ziwiri chifaso nkhano wanga choyambirira chimene mungadziwe kuti anthu akumango chikuno takhunzidwa ndi nkhani ya madzi sichoncho ine ndikuona kuti boma ili linakhala lotiganizira olo president anakathamanga kusaona mavuto ali kuno kumangochi anthu awatu musaone kusangalala nyumba zawo asamuka ndikunena pano ng'ona zili mipanda mwa anthu koma sinaone boma litathamanga mene zilili pano pa president anakabwera kuzati pangape pani yatigwera ngozi ya madzi kuno nkhani zokopa alendo zasongonekera mahotelo kunatseka koma palibe chimene ndachiona cha nzeru boma lachitapo kuti tithandize anthu akuno sogolera amene ali ndi chikondi sogolera amene ali ndi chikondi ndiye ndikuuze ni sogolera wa chikondi zimene achita kuno kumangochi ndiyambirapo mpapa pali nkhokwe anamanga ndani tiwoloke bridge mapassport anapanga ndani pano passport mukuvutika bwa apita analipangira ofesi ya passport kuti anthu musamavutike pano passport tukanika kupanga akukanika ndikutulutsa passport pamangochi pomwe papa tiziyendabe stadium analipangira ndani kuti ndikambe mpaka na dzuwalo lilowa mamona sogolera wa chikondi ndipo apita amali Chicago tikatigwera anali namba 1 kutuluka kuzatilondola kuzatipepetsa naga ngozi ya madzi yachitikayi pamene mwamona munthu amene amakukondani nthawi ya mavuto zowera zinthu aliyesa akudziwa aliyesa akulira ine amene pano ndikulira shuga chimanga china chiliko chonse chakwera TVP woye ndimalize ndi mwambi umodzi zenje umaliona likatani zenje ikuti ili lalitali kapena ilokule umaliona likatani tikulirira limodzi ndiye tisapange so mistake anena kale pano kuti tikati professor muziti vote yanga 2025 eti professor vote yanga 2025 ndipo mukamapita ku nyumba inuyo aliyese azingoti professor vote yanga 2025 professor vote yanga 2025 kuti mavuto awawa athe sichoncho ndifunireni zabwino zonse ambuye akudaliseni zikomo kwambiri zikomo chala mwamba sopano slogan ya ineyi kuyankha wake ntakuzeni ndine zikumveka eni tikafika ponena Professor Arthur Peter Mutharika inuyo muyankhe kuti voti yanga 2025 tikumvana eni DPP woye Mangochi woye Professor Arthur Peter Mutharika Professor Arthur Peter Mutharika ule mwanu a National Organizing Secretary kuchipani chatu chokoma cha DPP inu ona abo chimwemwe chipungu ule mwanu bwana ndipasani ule mu regional governor atu Sheikh Imran Ntenje ule mwanu wa director Mai Rebecca Ndeu ule mwanu MP watu Mai Victoria Kingston ndikupasani ule mwinu governor watu kuno bwana Albert Dines ndima governor onse ameli pano governor Likaka governor Juma governor Nzunga Jackson Twaliki Mangazuwa Komanso Nyamata watu Kadango ule mwanu ame mukutiendesea mwambo inu regional secretary Honorable Kampoza Ngozo ule mwana chimene anga bambo yona mlota a director of youth Southern Region komanso ule mwanu inu bambo Chaskaziwe deputy national youth director ule mwanu mabadela dela ndikupasani ule inu bwana Norman Chisale mulandile ule mwanu bwana DPP woye ine ndabo ya kusankwa ndinu yo ni ndani kodi
ndimafuna ndikuwuzeni kuti kuziko la Malawi zinthu sizikuyenda bwino. Tili mozeni. Ndiye kusayenda bwinoko alipo amene akupangisa kuti zinthu zo zisayende bwino. Inu mukumuziwa? Ndi ndani? Ndi ndani? Etu ndiyeno tikamapita kuchipatala timafuna kuti akatithandize mankhwala chifukwa munthu iwe ndiye kuti umakhala kuti ukudwala. Zikumveka amene sadwala asapita kuti ndiye mankhwala okonzera mavuto amene ali kuziko kuno ndikuchosa ndani kodi? Kuchosa ndani? Uthenga ndi wokuti sizobisa nsoyayi. Professor Arthur Peter Mutharika ndi candidate wa chipani cha DPP 2025. Ndipo tonse tasonkhana pano tikasamuka pano kupita m'manyumbamu tikawuza anthu uthenga kuti izi sizokambira nanso yayi. Ndikungonyamula uthengawo kukaupereka. Chifukwa chani tikunena zimenezo? Palibe wina kuziko la Malawi ino amene angazabwezerese zinthu mchimake oposa Professor Arthur Peter Mutharika. DPP waye, a National Organizing Secretary, mwana wanga Pemphero, DPP waye, tatogoza. Bwana ndimati mukatipelekere uthenga kwa professor. Kuti tonse kumangochi kuno ni maboma yena ku Eastern Region tapangana chimozi tikubezesa pa mpando Professor Arthur Peter Mutharika. Lelo wina ngabwele pano nikuzati namiza zinthu zikuyenda bwino nziko. Mwana wa ine amanduza kuti panopa pano pa yotira mchere akuti yamba ukoma. Ndiye ni maganiza kuti ndiye kuti apita amatipusisa tinazola wela kunja shuga. Leo ifanya mavuto la mchere lichamba kutani kodi? Zikuenda bwino pamenepo? Ndiye akamasa kuyenda mmakukamo ndikubatiuza kuti mutivotere ife tisinda zinthu zimveka. Utenga kwa anthu onse amene ankanena kunjaku kuti tione zina. Chifukwa nthawi manager anthu anagundika ndi inunso achinyamata tione zina. Ndelo taziona sitinazioni. Ndizabwino zoyipa. Tikuzifunabe. Otesa zonsezo ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ambuye akudaliseni ziko mwambiri. Chaka chama Professor Arthur Peter Mutharika aukhalanso president wa dziko la Malawi. Chifukwa chani ndikunena zimenezo? Kuno kumangochi kuno kwakhala kuli mavuto amadzi anzathu ambiri kuteyo ku nyumba za anasamuka aukhala movutika marendi koma anthu anakhala anamanga nyumba zabwinobwino. Likanakhala kuti boma ili limayang'anira anthu sibwenze anthu ajatu akuvutika yayi. Udindo wa boma ndikuyang'anira anthu ndi chuma chawo. Mandimveti? Udindo wa boma ndikuyang'anira anthu ndi chuma chawo. Anthu aja chuma chawo chaonongeka koma boma lachakwera ngakhale kunoko ndi mmodzi yemwe sanabwerepo anthu akuvutika mmenemo. Poyankhula kumanama kuti munamanga mmadzi pitani ku Nkopology uko mukapeze ku Nkopology Nkopology ndi yaboma ili mmadzi. Pitani kusalima kumene kuli waterfront ya bomaso ili mmadzi. Iwo ajaso ndiozungulira mitu asamani na anthu akumangochi kuna abale ati kuti ndiozungulira mitu ife kuti ozungulira mutu asakuyenda bwino boma ya boma likakhala kuti sili kuyenda bwino limanamizira anthu kuti akupangisa ndi ndani ndiwo. Inu apita Mutharika anabwesa kuno office yopangira mapassport. Zoona eti? Mapassport mukupanga? Komatu akuti ali pa 50,000 akupezeka? Ndiye muone kuti muziwe kuti anthu akumangochi kuno boma ilili makudani. Mapassport akupanga print kuliongokoka kuno kuli office sakupanga print. Akuganizani kumangochi kuno? Muzingo ona amene boma lacha kwera likwapangira anthu akutiko akuno kumangochi. Chinanso muchimve ichi. Malo tikuyankhulira nsonkhano ano, malo ano anali malo akulu kwambiri amene anakhala anthu amene anakhuzidwa ndi Cyclone Freddy. Mukwiziwe? Anthu a Cyclone Freddy amakhala movutika, malo ano ndi amene amakhala ano. Ndipo boma lacha kwera ali Ministry of Finance
chifukwa cha devaluation ya 44% ija linakonza ndalama zoti anthu amene anakhuzidwa ndi Cyclone Freddy azilandira anthu amene wazija bwino. Koma ndikufuna ndikuwuzani kuti kaya pana pali atola nkhani kaya mafufuza chotani kafufuzeni. Boma la Mangochi analichosa mugulu la anthu olandira ndalama zoti azimva kukoma za mtukula pakhomo koma kwina konseko akupereka. Ku Mangochi kuna akuganizirani akunena kuti muli ndimozi ndi iwowo. Sono muimvesa izi. Amangochi ndi anthu okonda kuyenda kufunafuna ndalama. Posachedwa pompanya mata ena anatenga zipaso zawo ndikukwera mini basi tikakwere basi ku Blantyre kuwenera. Mwandimvaiti? Afika kumene kuja nangomva kuti bodi Amangochi anagwidwa nkukayika ku polisi ya Sochi. Kumene kujako paja mmadziwo mukalowa polisi amakulanda ndalama zimene muli nazo. DPP woye. Analanda ndalama zija ndikupeza kuti anaona kuti anthu akesiolakwa atazindikira kuti anthu akesiolata zipaso zija anawalanda komanso ndalama zija anawabweranso sana wapasi a polisi. Ndiyene ndikufunsa kuti kodi a polisi anthu akakhala kuti mwamanga ndikuwalanda ndalama mmabweza bwanji? Kodi anthu amafunika azipeze bwanji? Kodi mmatengera ndalamazo nanga zimatenga nthawi itali bwanji? Poti anyamata amene anaenda wapansi kuchokera ku Blantyre kubwera kuno ku Mangochi. Amangochi anthu akaganizira boma awa. Boma lacho kweli kwaganizira anthu ku Mangochi. Sobono mumveso nkhani ina iyi. Boma la Malawi mpaka na lero mayiko ochuluka panopo akunena kuti nkhondo imene ikumenyedwa ku Palestina pakati pa Maisraeli ndi Hamas Ayuda ite. Koma boma lacha kwera linanena kuti amene akufa alibe ntchito ati poyankhula kuti ife ndi Asilamu akutiganizira ife anthu aku Mangochi kuno. Poti mwachuluka apa ndi Asilamu tizinena kuti tinawo limodzi. Tikamakuwuzani kuti boma lacha kwera anthu aku Mangochi alibe nanu ntchito mutsutsa. Ndiye voti musapereka. Ngati simusapereka wachakwera musapereka kwa ndani? Achakwera. Panopo posikidwa pompa amalitu kwa boma la America. Kuti kwawo ntchito yawo ndikuba 5 seconds iliyonse. Munamva sweti? Komatu posikidwa pompa achakwera akwera ndege akupita kutiko? Akuganiza bwino? Munthu kuntukwana ndikumapita ku nyumba kwake? Angakakulandire? Akulu. Panopo chimene ndikufuna mudziwa Malawi ndiyoti ndi president amene sakuganizira za Malawi akungoganizira za iyeyo mwine wake. Dzana ali a president a Professor Peter Mutharika akufunsidwa nkhani za kuti kulemba anthu achibale ntchito. Inu achisale mmakuziwa kwawo tabela na kisale kuno. Ndikufuna anthu akuziweni. Mwawa na mena valira achisale. Inu amene mmaziwa mavalidwa akuti anthu mmatinde akutiwo. Akunchewe. Awatu amakugila ntchito nda professor munganene kuti analemba ntchito ya professor iwe chokondera. Ndiye kumana mizada professor amalemba ntchito anthu mokondera awanga anangakondera awa mundu akunchewe. Ndi ngoni tu. Ndiye tikamakamba za kukondera amene akupanga kukondera ndi ndani? Yetu amene akupanga kuti bwana chisale nimafuna anthu akuziwe kuti ndi akunchewe kakhale ndi pansi. Bibi wewe. Kukondera ndi kulemba abale ako. Ndiye ndikuuze nizi. Boma ili lilipo lacha kwelachi. Linalemba ntchito apongozi awo, ana awo, komanso ndi anthu ampingo wina wake umene amakhala nawo, umene amadziwana nawo iwo. Panopo anthu amene akupeza ntchito mbomamu ndi ampingo umenewo. Pomwe a Professor Arthur Peter Mutharika mavuto ndakuwuzani ajaonera kuti madzi ali kuno akanakhala atabwera kale. Komanso akanakhala atapereka kale zokudya kuti anthu akazirani. Komanso mtukula pa komundani na kuti achosa uja akanakhala anthu akulandira. Mavuto tikukuma nawo kuno ku Malawi kuno tikukuma nawo kuti usogole uli pano umayang'ana kwawo si umayang'ana dziko la Malawi. Munawamva olemekezeka amasamba zimene ananenera. Akuti kodi mpika wako ndi mpika wa uyo ungapakule bwino ndi uti? DPP wewe. Nkhani ya ku Malawi kuno nakuti izaende bwino woyendesa bwino wake samene alipo waya. Amalawi ngati tikufuna kuti dziko la Malawi lizaende bwino woyendesa ake atiwo si ameneyo. Chifukwa boma likakhala kuti laika malamulo ndi malamulo akuphinja anthu limayenera kuchosa chani? Malamulo sichoncho kodi.
ndiye ndikuuzeni kuti zimene zikuchitika kumangochi nkhani yokhuza ndi mazija imene ija muyang'ane bwinobwino mudziwe kuti boma anthu akumangochi likunena kuti kafeni m'madzi tilibe nanu ntchito mwina akulakalaka tonse titafa kuti tisazavote koma no akunama tizavota. DPP chifukwa china chimene ndikufuna kuti Amalawi mukumbukire ndichoonera kuti a Professor Arthur Mutharika mmene amasiya mpando wa president chimanga munda timagula 3,000 kwacha koma lero chimanga munda tikugula 30,000 kwacha 4 years chabe. A professor mmene amachoka pa mpando sugar timagula 600 kwacha 650 lero sugar tikugula 3,500 koma sakutani sakupezeka. You fresh timagula 70 kwacha lero ali pa 500 kwacha. Kutoko panopo anthu ambiri amene abwera apa abwera osasamba osakala kusafuna ya koma sopo akutula. Ena anu apa mulephera kuchapa zovala osakala kundinwa auchisi ya koma sopo akutani akutula. Komanso ena anu apa simunazole mafuta oti mukamaliza kusamba osakala chifukwa kusafuna koma chifukwa kuti mafuta akutani. Tipitilizo ndi zimenezo. Tipitilizo ndi zimenezo. Titani Amalawi. Amalawi titani. Chakwera atani. Chakwera atani. Achoke. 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 DPP wewe. Pempo limene ndingakhale nalo ndionena kuti Chakwera achoka. Koma sizingatheke kuti Chakwera achoke chifukwa Chakwera anabwera ndi vote. Sichonje vote. Ndiye tonse amene tili apa tikuyenera tikatani tikalembetse. Koma ndikufuna ndi apemphe anzathu Amalawi Electoral Commission kuti timati tikalembesa ndiye pakachitika chinyengo mmanena kuti tipite kuboma tikaladandaule. Samatero vote. Pano panachitika chinyengo pano. Anagwidwa anthu ndi ma ID card 700 munthu mmodzi. Tinapita kukadandaula kubomako kwa iwo tinapita kukadandaula milandu ili koti ndiye funso ndilo kuti kodi milandu ya chisankho iyi koti ili dizitenga masiku angati kuti ite tufuna atuuze. Atuuze. Tidikire nthawi yatali bwanji kuti milandu ite. Ndiye zimene zizipangisa kuti anthu akakadandaula kumene kujaziona ngati palibe chifukwa. Ine ninapita kukalonga kapanga kampeni ya ukhansala. Kumene kuja Amalawi Congress Party amagawa ndalama mmakalasi ngati umo kwauza kunena kuti ife sitinagwire. Koma iwo akauzidwa kodi akutanipo chipo chimene akuchita? Alibe. Posekera pompa munamva kunena kuti ifa DPP tinapita ukapanga ma road show timafuna ukayenda basewu kupanga kampeni kulilongwe. Munamva eti? Kunamenyedwa anthu athu kumene kuja. Koma mpaka na lero anthu athu a DPP sakuziwa kuti anawamenya ndi ndani. Chonsecho headquarters ya polisi ili kutiko? Kulilongwe. Malawi Army headquarters ili kutiko? Kulilongwe. Likulu la boma lili kutiko? Kumeneko. Madiplomati akazembosa amakhala kutiko? Kumeneko. Ndiye ndikufuna ndipeze mwainda pemphe wa Inspector General wa Police Mai Merelini Yoram kunena kuti inuyo nthawi yani yopuma pa udindo wa polisi inakwana. Koma ndi athokoza president Chakwera kuti anakukomerani kuti mupitirize kugwira ntchito kuti bodi mukhale nzimayi Inspector General wabwino kuti mukhoza kawa wabwino ndi kuthandiza Amalawi. Koma zikuchitikazi Amalawi sitikutani sitikuthandizika. Timafuna ndikupempheni ino Inspector General kuti mugwire ntchito yothandiza Amalawi osakhala ntchito yothandiza president. Ifo ntchito yanu ndiyo khazikitsa bata ndi mtendere. Mombo. Salamu alaikum. Haleluya. DPP woye! DPP woye! Mwina ndisana yambe kulankhula ndimafuna ndione kaya kuti kodi ife amene tili pano ochuluka chala chathu chili kwapita kapena chili kuseri kwapita. Ndiye ndimafuna ndione chala mwamba. Chala mwamba. Chala chapita. Apita woye! Apita woye! Professor Arthur Mutharika woye! Mene alankhulira amene akuyendesa za mwambowu ineyo sindilankhula zambiri chifukwa nthawi zina mene afotokozera muja mene akuonekera munthu zimanenanso zimene zili mu mtima mwa munthuyo. Munthu akakhala kuti sanade
nkhope imaoneka kukwinyika ndekuti munthu amene sana aje. Ife anapita kuyambira 2020 ija mpaka pano tidakalichiwalire chimwemwe tili nachobe, tikudziwa chimene tikupanga. Koma chodabwitsa chimene ndikuona kuti chikuchitika ntonena kuti kupika na nsongano wa kongeresi ngana atende nsongano chimene tikudziwira kunena kuti apa sizikutheka akumayamba abwera kaye 2 days before kupereka ndalama, kupereka chimanga, kupereka ufa, kupereka chani, ma t-shirt, kuyamba kuvala kuyambira ku Petroda kwaunjika anthu kuseli kwa nyumba aliyese 5 kumira kusonkhano. Alipo wagawa kobiri apa, alipo wapereka t-shirt apa. Anthu aku Eastern Region mavuto tawaona ndi maso, zokumva tamva, ndikukhulupirira kuti sili kusowa kuyankhula zambiri chifukwa lero lino munthu amene ali kumudzi amene satha kulankhula akulira Federeza sana mpeze. Lero lino ngati nsonkhano wa MCP ukudzaza chifukwa kuti nyengerera akudziwa nthawi yayandikira. Wanya mama, wanya baba, tukawalandiwa kulolera kuti pakujiona ndawi chikulandishira na kujika ma 5000 kuti pakuwa ma t-shirt nikwera ganje nga munsewu. Ife tikavala tikali ya kunyumba ma t-shirt, tikali ya ife ma t-shirt kuti basa 5000 lero kuti pile kusonkhano atita tichenjere pati. Ine ndikukhulupirira kuti kumene aliko ngati mimba mukupweteka chifukwa cha Eastern Region ali ni maplan sakugona tulo malingaliro awo. Eastern Region tulo wa bwanji tinene kuti ife ya ku Eastern Region siopheka. Salamu alaikum. Ife ya ku Eastern Region mukanene si anthu opheka, mwina azipheka yenawo koma kunoko ife yokupheka siti kupheka asoyayi. Maomaliza amene ndimafuna ndinene ndionena kuti ine ndakhala ndikumva maklipi akuyankhulidwa koma ine ngati munthu wako mkuno mwawo wako mkuno ingupika na yako ni yakuti mpika wasiyene ni mpika wa ubwejo kupakula nnopewa. Ndimakhulupirira nthawi zonse kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika samalonjeza zabodza komanso mawu awo amaphelezera. Ndikukumbukira nthawi imene tinkavota 2019 anayankhula momveka bwino pa roundabout kunena kuti mukasankhe mwanzeru, mukakalanda kusankha mwanzeru mudzalira. Lero lino bwana ife tikulira. Komanso munthu wina amene amalosera kunena kuti a Profesa Arthur Peter Mutharika amwalira amene anali TB Joshua. Yankho la Profesa ananena kuti utamwalire ndiwe ndishe mwali yako. As I'm talking now, he's under the ground. Anamwalira ndiyeyo. Ndabwana ine ndikukhulupirira kuti mawu a Profesa akayankhula maphelezera akamatiuza kunena kuti 2025 alamulaso ndizoona adi alamulaso.